Santi operante virtute, vivificat se sanctifica universa, et populum vivi congregare in regimis, uta solis orbo usque ad occasum oblatium nulla offerato in nomini. Supplice servo te domine de precario, ut ec unera quativi sacranda de tulius, e odem spiritus sanctificare in eris, ut corpus et sanguis fiat fili tui domini nostri, Iesu Christi, cuius mandato et misteria celebramus. Ipse in qua nocte tradebatur, accipit panem, et tibi gratias agens benedicti, fregio, dedicque discipulis suis dices, accipit et manducate ex hoc omnes, hoc est veni corpus meum, quod pro vobis tradebat. Simil modo posco accenatum est accipiens carice, et tibi gratias agens benedixit, dedicque discipulis suis dices, accipit et bibit ex eo omnes, hic est enim calic sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum.